hugargara maskiniina wohu furaha hugargara maskiniina wohu furaha naqimpa yaqini yosiwo kamzaha maskini umaine TV yadayaha sibelele nilidi TV yadayaha sibelele nilidi komenti tomorani latani uhasidi godomi aitu mahame saidi بسم الله waxaan weydiinayaa su'aal aad u fudud insha Allah barnaamijka kolen waxaan u maleynayaa hadda aad ka timaadeen صح weey arintii tabarucaadka aad wadeen ma mid maanta ku egba ilaa ramadaanka heedba mise waa mid sii socon doonto aad ku dadaali doontaan aad masaakiinta garab ku siin doontaan ما شاء الله تبارك الله marka ugu horeyso su'aal aad u wanaagsan baadna weydiisay macnaha tabarucaadka uu soconaya ilaa soonfur waan ku jirnaayo ilaa carafada haduu eebe kala noqdo saasan rajeynayna insha Allah hadduu aleedmo ilaahay ha qeer ha ka dhig insha Allah hadana maxamed saciid baan weydiinaynaa maxamed saciid adiguna sideed u aragtaa arintaas والله كل يعني وحر يبي وتاجنا هاي dadka xumooday in soonkiiba aan dhax ku har doono laakiin waa sii soconaa ilaa carafada xilli walba ama saacad walba waxaan garab taaganahay masaakiinta inaan kor u qaadno ma fahanti intaan noolnahay hadduu aleedmo cabdina waa kana wuu arkay ما شاء الله maanta kii maxaad hawsh maanta aan qabanay kaliyan bal la yaabanahay meel kasto dad aan filanaynin ayaan joogay u geeyay darmo u geeyay dad aan filanaynin ayaa dhar ciideed u geeyay maalinta lixaad ciid haday dhamaato ciidul adha kadib way ciideysanayaan iyagana برينا وقتها بابا سعد ما وقتها وري ما شاء الله كما قلنا faanoole fara kama qodno hawshaasna way sii socon doontaa sida muuqata ilaahayna waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu ilaahay idinkula garab galo masaakiintaasna kuwa ka farxiya ilaahay idinka yeelo ayagana ilaahay idinkiis waxa weeye ducadooda inuu ilaahay aqbalo dadka soo dirsanayana ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajri xasanaad badan inuu ilaahay ka siiyaan ka rajaynaynaa ilaahay idinkiis idinkuna khayr badan Allah idin siiyo waad mahadsantihiin daawadayaasha salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barnaamijkan intaasaan ku soo ekaysiinaynaa insha Allah ما شاء الله مسكين ومعينه محمد سعيد عبيد نمعذا أد كنتي ماشان ولا أركا هوش سات وديت سيدي لوجو تلاقي واي كان واجلع وكان واجرر وكان واسع ما تقانيد ما يقانو قبيلة سمعنا لين أضي واي سو وناكسن أيو ذاتك وحوسية هاي ماما بوشا كجير بوش واكنا رابطيس والي كان سريرة لان إسانسيير خير الله كيسي كر الله كوير ما شاء الله ماما بيو مليه هي ماشي بيو توبو مليه توبو واقبنا بس إن شاء الله توبو واقبنا بيها مهم إيه هدو ليه هذا الشيء ما أنت محاي استعد الحمد لله درن يعني هرتها ما شاء الله واكس مجا استعد سلم حكوش جحنيس واكنا واك كم بس واي بدها حتى وارتها كان كل ميلها سلقينا عبد يكون غلط أركبر أركسيديسا أنا أركسيديسا كرتون يوحو يهي بور وما هاي كل جودري وهادت كان واي كوسي حنجرين هذانا إله با إسبدل ماشي كيني الحمد لله إله با ما هذا إسكاله إن شاء الله وحول بأوبانتا إن شاء الله ما شاء الله ما شاء الله آمين يا رب يا إلهي آمين يا رب آمين هاي ماما ما شاء الله مسكين ومعينة محمد سعيد عبيد شكرا جزيلا لك عاصمة كونفور قلبيت بالجنات برافي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام إينا كلها وكركانتي أمبلازي انتي يميني عاصمة كونفور قلبيت بالجنات برافي ما شاء الله تبارك الله نعمة إلى نعمة معنا انتاسا زينكينينرو نعمة زبازي ونراشق حسيني زينكينينرو تكون بكمتوين معنا إليرو نينم رنجو إنكو إدواتنا وزير أو إدسكو بعد صوم زسكو ستة بعدين أو إدو سيوتي إدين بركايا وماما خبصو در إيداد واي كارلها سينسي كارلها سينسي كنا حلوذي واي سو خبصو كارلها سينسيو ها هي كل اسكودر أذي واي كارلها سينسيو ما شاء الله تبارك الله إيمان إجابة نعم تنجد برا كم باي كم
براوة كبراوة هي أطان جادر هير براوة نعم هنقولك ويدي سيد أراك ويدي سيد اللي بقى إلهي سيء نيمي كبا لب كبا بلا لانكيك بس ده أنا ساسسين كأوجا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ها ما أنت أفر وبيش معناها أو عيد الفطر المبارك أذيك أنا نمعذا والو قارسي بازي نور شيخ